Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала», ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоуп. Атәылахьчара аминистрра аҟны арра амаҵзура ахысразы аҿар ҭоуба шьҭарҵеит. Абзиара зуа иагьа гәаҟра ихигаргьы абзиара дақәшәоит. Зыҩны блыз Шьаразиа рҭаацәара ацхыраара рыҭоуп, рынхарҭа еиҭашьақәыргылоуп. Аԥсар аҳабла ҿыц аҟны иаартуп акәашаратә студиа. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ԥхынҷкәын 26 рзы Аԥсны Ахада жәлар реизарахь анашьҭымҭала дықәгылеит. Бадра Гәынба идикылаз аӡбамҭала 2026 шықәса ҳтәылаҿы ақыҭа иашықәсны ирылаҳәоуп. Ҳазҭало ашықәс азы қыҭацыԥхьаӡа миллионк мааҭ аԥара рызшахоит. Уважаемые друзья, мною принято решение объявить 2026 год в Абхазии годом села. Я уверен, сельский труженик, носитель языка, традиции и древней культуры, опора нашей идентичности. А само село, сельский двор и дом – это точка возрождения. Мы часто и справедливо отмечаем, что село – это основа основ нашего народа. В современный век стремительного прогресса и отрыва людей от корней абхазское село – это то, что позволит нам сохраниться как народу, а значит, сохранить нашу идентичность. Аԥсны Ахада иҟаиҵаз анашьҭымҭаҿы 2026 шықәса ақыҭа иашықәсны иахьрылеиҳәаз азы ҳиҿцәажәеит Кәтол ақыҭа ахада Алиас Гәаланӡиа. Ишәыдаагалоит игәаанагара. Ақыҭа абиуџьет иаара идуӡӡам, уи ақыҭа ахадацәагьы ирдыруеит, араион ахадацәагьы, аха абри миллионк абыржәы ҳамҭас, ақыҭақәа ирырҭаз, цхыраара ҳасабала, даара иахәоит. Апроблемақәа рацәоуп ақыҭақәа рҟан, Аԥсынтәыла зехьынџьара иахьынӡанаӡааӡо, аха ҳара абри миллионк иҟоу, уи анаҩс 500 000 мааҭ иара абиуџьет ыҟоуп. Убри ахы инаркны аҵыхәа аҟанӡа Кәтол ақыҭа астолбқәа ахьыҟоу егьи алашара ҟаҳҵарц ҳҭахуп. Убыс ҳаицәажәан ҳауп. Уажәгьы ҳаҿуп, ҳхатә мчыла уа актив иҟоу ақыҭа аҟан ҳаицхырааны, 500-600 метра раҟара алашара ҟаҳҵахьеит амҩа ахықәа аҟан. Бадра Зураб иԥа, даара иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп ацхыраара ақыҭақәа рзыҳәан иахьааиҵаз, избанзар ақыҭа ауп аԥсуара ахьалҵуа, иахьагәылиаауа, убри ақыҭа абыржә ҳашнеиуа ацхыраара аҭаны иҟаҳҵар, ақыҭақәа рҟны ауаа нхо, агородқәа рахь имцо, рхатә хыбра иахылаԥшуа, дасу иҿаԥхьа хәыҷык аҭыԥқәа ырԥшӡаны иҟаиҵо, убри зегьы ақыҭа арԥшӡоит. Иара ақыҭа иалҵыз уаҩуп иахьа аҳәынҭқарра иахагылоу Бадра Зураб иԥа Гәынба, даԥсуа хаҵоуп, убри азыҳәан ауп аԥсуара ахьыҟоу, ақыҭа ишагәылиаауа идыруеит азыҳәан, ақыҭа ацхыраара аиҭоит ҳәа убыс сгәы иаанагоит. 24-ҩык актәи акласс ахь ицеит, аха егьырҭ ақыҭақәа рҟны ҳара ҳаилацәажәоит, иҟоу егьи, излаздыруа ала, даара имаҷуп ақыҭақәа рҟны ашколқәа рахь ицо ахәыҷқәа. Ҳа ҳҿын ирацәоуп макьана, ақыҭа дууп азыҳәан. Исҳәар сҭахуп программас иҳамоу Кәтол ақыҭа. Кәтол ақыҭа ахы инаркны аҵыхәанӡа амҩа ахықәа аҟан евкалиптқәа еиҭаҳҳарц ҳҭахуп, ҳаԥхьаҟа даара иԥшӡахоит, аекологиа азыҳәангьы ибзиахоит. Уи анаҩс, алашара излаҳалшо ала, Кәтол ақыҭа иҟалоит. Нас агәарабжьарақәа рахь иахьа иаҳа ҳамч ахьазымхо, ҳара актив ақыҭа аан ҳауп, ирацәаны ауаа ыҟоуп, 50-ҩык раароуп, аԥара еилаԥса ҟарҵоит, ақыҭа иахәо акы ҟарҵоит. Убри аганахьала, даара иазҿлымҳауп. Сара исҳәо, са исазҵаауеит, угәы ишԥаанаго, Ҟәрышьа еизаҳгари, иаҟаҳҵо, ақыҭа иахәо угәы ишԥаанаго ҳәа, абыс апаркқәа рҟны ашәҭқәа еиҭаҳҳаит, апаркқәа рҟны алашара ҟаҳҵеит, иҭахақәаз рпамятникқәа ахьыҟоу иҳарлашеит. Ну, хәыҷы-хәыҷла ҳамч ахьынӡазнеиуа ала ақыҭақәа ҳрыцхраауеит. Ҽазныкгьы исҳәар сҭахуп, уи аҩыза аҳамҭа ақыҭақәа, аԥсуа қыҭақәа ирызҭаз Бадра Зураб-иԥа иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Жәлар Реизарахь анашьҭымҭала данықәгылоз иҳәеит, 2026 шықәсазы ишазԥхьагәаҭоу Иорданиа, Ливан, Нхыҵ Кавказтәи Европатәи атәылақәа жәпакы рҟынтә ҳџьынџьуаа рлагер амҩаԥгара. Уи иадыԥхьалахоит ҳхәыҷқәа, аамҭа еицырхыргарц, ԥхьаҟатәи рԥеиԥш аԥҵареи рзы алшара рымазарц. Постоянное взаимодействие Комитета по репатриации с абхазскими культурными центрами за рубежом позволяют ежегодно реализовать совместные идеологические проекты. Один из таких проектов — летний молодёжный лагерь на исторической родине для детей соотечественников из Турции и других стран. В этом году впервые количество участников лагеря возросло до более чем 220 человек. Ранее эти цифры достигали от 60 до 90 человек. Участниками лагеря в этом году были соотечественники из Турции и из братских республик Северного Кавказа. Цель лагеря — знакомство с исторической родиной, её достопримечательности, установление контактов с своими соотечественниками, ознакомление с программой репатриации, обучение соотечественников на исторической родине и ряд других очень важных направлений. В 2026 году планируется провести лагерь соотечественников из разных стран, в том числе Турции, Иордании, Ливана, ряда европейских стран, Северного Кавказа и с учётом привлечения наших детей, чтобы они имели возможность вместе проводить время и создавать своё будущее. Работа в данном формате продолжается. Адемографиатә политика азҵаара аӡбара, комплексла азнеиразы хазы игоу адгыларатә программақәа рыдкылара хымԥадатәиуп ҳәа азиԥхьаӡоит Аԥсны Ахада. Иаҳҳәап, ани ахәыҷи ргәабзиара ахьчаразы аҳәынҭқарратә программеи ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа нхарҭала реиқәыршәареи рзы аҳәынҭқарратә программеи. Реализацию первоочередных мер в рамках уже действующей государственной целевой программы «Жилища 2628» и межведомственной целевой программы развития демографии на 26-й год. Считаю, что для комплексного подхода к решению вопроса демографической политики необходимо принятие ещё ряда отдельных программ поддержки, таких как государственная программа охраны здоровья матери и ребёнка и государственная программа обеспечения жильём многодетных семей. В течение этого года я много общался с многодетными матерями, с молодыми специалистами, создавшие семьи, но не обеспеченные собственным жильём или нуждающимся в серьёзном улучшении жилищных условий. Это жители нашей республики, наши с вами граждане. Они мне задают, в общем-то, всегда одни и те же вопросы. Как планировать своё будущее? Как удержаться от поисков работы и счастья за пределами нашей страны? Как увеличить рождаемость, если нет чётких перспектив достойной жизни? Считаю, что эти вопросы ко мне, как главе государства, абсолютно обоснованы. Уважаемые коллеги, адресую их и вам. Думаю, пришло время серьёзно заняться пересмотром демографической политики, сформировать подходы, основанные на принципах справедливости и социального приоритета. Предметно я готов вместе с вами проработать данный вопрос. И прежде всего предлагаю подумать о моделях централизованного управления жилищным фондом. Ахырхарҭақәа жәпакы дырзааҭгылеит Аԥсны Ахада жәлар реизарахь иҟаиҵаз анашьҭымҭаҿы ҳәа азгәалҭоит Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәли Кьычба. Уи ҳтәылауаа рыбзазаратә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы зегьы ирыцкуп ҳәа азылыԥхьаӡоит. Хочу порадоваться и за себя, и за наш народ. Его обращение сегодня было очень всеобъемлющим, нацелен на вот как раз социальную сферу, на то, чтобы облегчить ещё лучше условия жизни наших граждан. Это самое главное. Обозначил следующий год годом села. Это тоже обнадёжит. Вы знаете, что наши сёла сейчас пустеют, к сожалению, потому что, ну, по разным причинам. И вот чтобы укрепить, именно он подчеркнул те наши традиции, те наши устои, то, что мы называем апсуара, всё, чем мы вообще гордимся, это всё мы, конечно, получали в селе. И вот это, что село сейчас укрепляется, это меня очень радует. Конечно же, были сказаны и о поощрении многодетных семей. Это правильно. Даже, кстати, вопрос о репатриантах тоже мне очень понравился, чтобы они были в нашей среде, не где-то компактно проживали, обособленно, а чтобы они адаптировались среди, потому что это наш народ. Мы не можем делить на своих и чужих. Это очень грамотно выстроено его обращение. И дай Бог нам силы и возможности. Я думаю, что вот если мы все сейчас поддержим его вот эти вот посылы, каждый на своём месте будет ответственен за свои дела и поступки, мы, может, выстроим и о нравственной категории, и о безопасности он сказал, и о стратегическом партнёрстве с нашим главным партнёром Российской Федерации, большим нашим другом, и инвестиции, которые мы сейчас здесь как бы используем. Все вот эти вещи, конечно, были сказаны и об образовании. То есть меня, конечно, радует то, что он даже подчеркнул, что вот эта взаимосвязь, вот если обратиться вот к закону об Общественной палате, вот эта вот связь неразрывная активного гражданского общества с руководством, с исполнительной властью и со всеми властными структурами, вот это очень продвигает наше государство на более ещё высокий уровень. Я поздравляю всех нас, и дай Бог нам силы и возможности реализовать все его вот эти вот посылы. Но народ Абхазии я поздравляю с наступающим Новым годом. У нас, мне кажется, что если вот грамотно подойти, мы можем всё сделать. Понимаете? У нас всё в наших руках. Это наша страна. Мы её отвоевали такой ценой. Мы не имеем другого права, и это подчеркнул наш президент, идти по другому пути. Наша Родина в наших руках. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Ҿыц арратә маҵзурахьы инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Мызкы иалагӡаны дара рафицарцәа аҽазыҟаҵарақәа рыцымҩаԥыргон, анаҩс архәҭақәа рахь еихыршоит. Аҭоуба ашьҭаҵара аҟынтә Алхас Ԥсардиа иазирхиаз анҵамҭа. Товарищ генерал-майор, личный состав учебного центра для принятия военной присяги построен. Начальник учебного центра подполковник Гвазава. Здравствуйте, товарищи! Арратә форма рышәҵаны, рхы-рҿқәа рхалашо игылоуп аҭоуба здызкыло аҿар, дарбан солдаҭзаалак ари амш дазыԥшуп. Арра иргаз арԥарцәа рыбжьы ҭыганы аҭоуба шьҭарҵоит. Товарищ генерал-майор, рядовой Уха для принятия военной присяги прибыл. Есть! Сара Уха Алан Ан-иԥа гәадурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи Аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрыцныҟәо, хьаа-ԥарада ишынасыгӡоз арратә ҟарақәеи атәызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалшәа ишақәнаго ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи Аконституциа аҽагәылашьа ихаҵарала ишысыхьчо. Арра маҵура ахысразы ирыдыркылоит 18 шықәса ирҭысхьоу аҿар, дара аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы ҭоуба рыдыркылаанӡа аҽазыҟаҵаратә курсқәа ирхысуеит, уаҟа ироуа адыррақәа рыхәоит арра маҵура ахысраҿы. Аҽазыҟаҵаратә мшы иалагӡан асолдаҭцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Мызкы инареиҳаны иазыҟаҳҵон, имаҷымкәа изхысыз рацәоуп, хымԥада, ирбаз, идҳарҵаз маҷӡам. Аррахь иаарц зҭаху даара ирацәаҩуп, имаазгьы рацәоуп, изҭахым, нас уи иахьа убыс иоуп, абри аамҭа ҳҭагылоуп, аха зегьы ирыдызгалоит аррахь аара, уи даара ибзиоуп, дара рзыҳәан аԥхьаҟа ирыхәо акоуп, аҩызцәа дырҳауеит, аишьцәа дырҳауеит, џьара акы рҵоит, џьара акы рбоит, хымԥада акы иазыҟаҵаны иҟалоит, ирҵо даара ирацәоуп, убри азыҳәан абра иахьа аҷкәынцәа курс молодого бойца ҳәа захьӡу изхысыз 40 мшы инаҵакны иахысуан, џьабаа бзиа рбеит, мҩамш ԥхьаҟа. Арратә ҭоубашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы, ҿыц инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Товарищ генерал-майор, рядовой Арзен для принятия военной присяги прибыл. Принять военную присягу. Есть. Я, Арзуэн Сергей Варткезович, торжественно присягаю на верность своей родине, Республике Абхазия. Клянусь свято соблюдать её конституцию и законы, строго выполнять требования воинских уставов, приказы командиров и начальников. Ишаԥу еиԥш, аҭоубадкылара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә мҩаԥысит атәылахьчара аминистрраҿы. Арахь аҭаацәа рааԥхьара традициа бзиак иаҩызоуп. Анацәа, абацәа, андуцәа, абдуцәа рҵеицәа ирзыгәдууп. Арра маҵура ахысразы ҭоуба здызкылаз аҿар еиуеиԥшым архәҭақәа рахь еихыршоит. Алхас Ԥсардиа, Кәасҭа Ԥарлиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Ҳазҭоу ашықәс жәабран мзазы Гәылрыԥшь араион аҟны инхо Шьаразиаа рҭаацәара рыҩны амца ацралан иблит. Мызқәак ирылагӡаны аҩны зегьы еиҭашьақәыргылан. Уажәы ашықәс ҿыц азы ҩаԥхьа рыҩны иныҩналап ҳәа аҭаацәа рыгәгьы иаанагомызт. Аха ишырҳәо еиԥш, напеилаԥсала, зегьы рыцхыраарала иахьа аџьџьаҳәа иҩноуп, рхы иахашшаауагь иҟам. Ҳҭыхратә гәыԥгьы Шьаразиаа рҭаацәара ргәырӷьара рыцеиҩаҳшеит. Шьаразиаа рҭаацәара ргәырӷьара ҳәаа амам, рхы-рҿы аччаԥшь ықәҵуам, ҿыц еиҭашьақәыргылоу рыҩны аџьџьаҳәа иахуп. Жәабран мзазы еимгеимсарак иалагӡаны рыԥсҭазаара ҽашеит уаанӡеи уи ашьҭахьи ҳәа. Махәҿала мацара џьабаа баны идыргылаз рыҩны аҟынтә иаанхаз аццышәи аҩны аҭыӡқәеи роуп. Усҟан ирхыргаз рхьаа-ргәырҩа иахьа аԥхыӡ бааԥс еиԥш иргәаладыршәоит. Са сгәырӷьагәышьоит, дысныҳәоит, уахынла ианышьҭало ахәыҷы ду даҳныҳәагәышьоит, амзар шаҟа ҳгәаҟны ҳааз. Џьара ак ҟаҵаны исымандаз сцом ҳәа стәан. Ус иҟами, бара, аҭынхеи-ҭынҵеи маҷхәума, забжьа доуп, зегьы баала ҳәа арҭ ахәыҷқәа зегьы кажьны сабацоз, исшозма ахәыҷқәа ду, иаасычҳан абра, нас, абри ҳаргылеит, ари трофеиӡам, абри схаҵеи сареи ҳџьабаа иҟаҳҵаз ауп, дума, џьаргьы сыҩныҵны сцаӡомызт. Арталина Шьаразиа илцәыцәгьоуп лаӷырӡыда урҭ амшқәа рзааҭгылара. Амашәыр ҟалеит шьыбжьон асааҭ 3 реиԥш. Фуадак змаз аҩны знык амца анакы, ирласны иамҽханакит. Разҟны аҩны иҟаз аӡәгьы амашәыр имыхьӡеит, аха ирымаз зегьы амца иналаблит. Аҩны ахыб ҟаҵан Гәылрыԥшь араион ахадара ацхыраарала, егьырҭ аусурақәа зегьы алыршан агәыҳалалратә еиҿкаара «Барақьаҭи» хаҭалатәи анаплакыҩцәеи згәы разу ауааԥсыреи ирыбзоураны. К нам обратилась семья, мы выехали по адресу, увидели положение, сняли ролик и, как обычно, мы объявили сбор в интернете. Первым, кто откликнулся, на рынке в Сухуми есть такая небольшая база строительная, Эдик Борисов. Он постоянно, в принципе, помогает в наших проектах. Он выделил там необходимое количество цемента, шпаклёвки. Вот с этого как бы началась восстановительная работа дома. Аԥара еизгара ирласны изалмыршахеит, ԥшьымз иадхалеит. Жәаҳәарада, арыцҳара иақәшәаз, аԥхьаҟа мҩак зымбоз аҭаацәара рзы уи акырӡа аҵанакуеит. Закрылся он благодаря нашему меценату с России, который постоянно вот таким образом закрывает сборы. То есть общий сбор мы собрали за 4 месяца 255 тысяч, там нам не хватало 50 тысяч до закрытия. Он спросил, какой суммы не хватает, ну и перечислил всё-таки больше, 150 тысяч перечислил. И общий бюджет этого мероприятия был 405 тысяч, там, 525 рублей. Когда начался сбор, кое-какие средства поступили на карту, все необходимые материалы, что нужно было, я звонил Хаттабу, ездил на строительные базы, и как бы всё, что нужно было нам для строительной, ну, для стройки дома, всё закупали. Да, и всё, что мы брали, Хаттаб переводил туда все средства необходимые. Арталина Шьаразиа 33-ҩык амоҭацәеи урҭ рхылҵқәеи драндууп. Аҭаацәа маҷ-маҷ ршьара ақәлара иаҿуп. Ари аҩнаҟны инхоит хәҩык ауааԥсыра. Жәаҳәарада, иуадаҩуп мгеимцарак рыбжьара унахандеи зегьы нықәццышәаа ианцо. Аха ацхыраара уҭаны даҽазнык ушьапы уанықәдыргылалак, аԥсҭазаарагь даҽакала уахәаԥшуеит. Акымзарак акгьы ыҟаӡамызт, абна каруаҭыжәк ҳазгылан, убра акәын абри смоҭеи сареи ҳахьышьҭалаз, арҭ ани сымаҳә ҿыц уахь иман дцеит. Нас зегьы хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, зегьы адунеи карнизума, боиума, диванума, астолума, зегьы краскоума, зегьы щотка инаркны, зегьы ааҟо, зегьы-зегьы абри Хатаб иоуп исыцхрааз. Абри аҩны зегь ҟазҵаз иара иоуп. Акрышада. Со следующего года, если будут какие-то заявки, мы, ну, планируем повысить планку. То есть, если мы раньше собирали 300 тысяч рублей для семьи, ну, сегодня, с сегодняшними ценами на стройматериалы мы понимаем, что эта сумма не такая большая, и она не даст нам ощутимого результата, поэтому мы будем поднимать планку до 500 тысяч. Ҷыдала иазгәаҭатәуп афонд иҟанаҵаз ацхыраара анаҩсгьы уи апартниорцәа хаҭалатәи адгылара шрырҭаз. Екрем Ешба аҭаацәа хәыда-ԥсада аԥенџьырқәа рыла еиқәиршәеит, урҭ рҿаҵараҿгьы дрыцхрааит. Анаплакҩы 25 шықәса раԥхьа иԥсадгьыл ахь дгьежьит. Иара изныкымкәа барақьаҭ инанагӡо апроектқәа адгылара риҭахьеит, урҭ 15 иреиҳауп. Видел на сайте такие моменты, что люди в таких условиях живут тяжёлые. Желание у меня всегда было помочь, и нашёл момент, благодаря Хаттаба, и через него, чтобы я мог помог. Это мне было приятно. Раз, два, и вот так начали продолжать по силах возможностей и продолжаем помочь, чем сможем. И люблю я своего народа помочь, почему нет? И чтобы все в одном уровень жили, достойнее жили. Это народ это заслуживает. Шьаразиаа рҭаацәара ҩнымаҭәала еиқәлыршәеит адәқьан «Окса мебель» аиҳабы Оксана Гәынԥҳа. Амашьына аидара ақәҵан ишьҭын рыҩныҟа. Уи иацыз аусзуҩцәа иҩнагалан еибыҭан идырманшәалеит. Оксана Гәынԥҳа агәыӷра аалырԥшуеит, уи хәыҷык иадамхаргьы ирыхәап ҳәа. Иаша шәасҳәап, сара даҽакала исзеилкааӡом. Уи зынӡа имаҷуп, зынӡа узлацәажәогьы ыҟоуп ҳәа сыҟаӡам. Ауаҩы иԥсы зҭоу, нас акы зылшо, сара исзеилкааӡом, излаҟоумҵо. Зынӡа ихәыҷуп, уи уалацәажәогьы ыҟаӡам. Дасу илшо хәыҷӡак акәзаргьы иҟаиҵар ахәҭоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Ауаҩы иԥсы зҭеи иганаҿ иҟоу димыцхраауазар, дызхылҵыз димыцхраауазар. Также в восстановлении данного дома участвовала компания «Империя потолков» Вано. Он также в наших проектах помогает по своим возможностям. Вот на весь дом все натяжные потолки ребята сделали от себя также бесплатно. Агәыҳалалратә еиҿкаара «Барақьаҭ» аусура еиҿкаауп ҩ-хырхарҭак ала, зыҩны блыз ацхыраара рыҭареи ақыҭанхамҩа ахырхарҭеи. Сынтәа абылра иахырҟьаны ацхыраара иаҳәоз ҭаацәарак ауп. Иахьазы ари аҩнаҿы иахәҭоу аусурақәа зегь мҩаԥгоуп, иаанхаз амаҷ ауп. Хымԥада, аԥара еизгара иалахәыз алҵшәа иамыргәырӷьар залшом. Для сборов используем российские карты. У каждого российского банка есть такая функция: за период сбора, да, там можно получить выписку. В этой выписке видно, какая сумма поступила за этот период сбора. Этими выписками мы отчитываемся перед аудиторией, да. Также те люди, которые пострадали, погорельцы, они также видят эту сумму. И мы выстроили работу так, что сами погорельцы ездят на стройбазу, закупают все необходимые материалы, присылают нам квитанции, и мы оплачиваем эти квитанции. Всё, они знают, какая сумма им собралась, да, общую сумму, и на эту сумму они делают ремонт. Хотел бы обратиться ко всем базам строительных материалов, если даже у вас нет возможности там что-то подарить, да, но и такого рода сотрудничество, оно нам бы очень сильно помогло бы, чтобы данного рода проекты, когда люди на улице, и их быстро нужно вернуть домой, чтобы они не стояли, чтобы всё шло параллельно, пока идёт сбор, если мы не собрали там нужную сумму, мы уже бы брали там те же стройматериалы там в кредит, можно сказать, потом бы закрывали. Поэтому, если кто-то с нами свяжется и такого рода сотрудничество предложит, мы также будем благодарны. Абзиара зуа иагьа гәаҟра ихигаргьы абзиара дақәшәоит. Иахьа зсоциалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу, мамзаргьы агәаҟра зхызго аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭараҿы досу ҳлагала рыԥсҭазаара аԥсахуеит хымԥада. Ҳаидгылар иҳалшо рацәоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Ахра Амиџьба, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Иаҳцәыхараӡоу Антарктидаҿы дыҟоуп аҟыбаҩ злоу аԥсуа шәаҳәаҩы Анна Агрба. Лара ари аконтинент иацу амаӡа лабҿаба абара зылшаз дреиуахеит. Хәажәкырамзазы Анна музыкатә программа лыманы аилахәыра Суан Хелинг акруизқәа руак далахәын. Ашәаҳәаҩ лажәақәа рыла, уи қәҿиарала ианхыркәшаха, илыдыргалеит Антарктидаҟа ԥхынҷкәынмзазы ацара. Аусутә рацәа шрымазгьы, Аннеи уи лгәыԥ Анна Агрба Бенди аконтинент аԥшӡара лабҿаба абаразы иуникалтәу алшара раҩрмыжьит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны амузыкатә хәылԥазқәа еиҿыркаауеит. Иара убас уа иқәгылоит Белоруссиантәи агәыԥи Санкт-Петербург аҟынтәи актиорцәеи, академикцәа ракәзар, узырхәыцша алекциақәа ирыԥхьоит. Анна Агрба ҭелла ҳаҽлымаатит. Наше путешествие занимает около недели, может, чуть больше. 2 дня в одну сторону и 2 дня в другую сторону. Только пролив Дрейка 4 дня. Пролив Дрейка один из самых опасных, сложных маршрутов морских. Вот. Мы ожидали, что будет очень сильно трясти, но нам очень повезло с погодой. Море было спокойное, практически незаметно прошли пролив Дрейка. В данный момент мы находимся уже на островах. Как известно, Антарктида, этот материк, он архипелаг, по сути, он состоит из множества островов, которые соединены между собой большим слоем льда, который практически не тает. И сейчас мы двигаемся от острова к острову, делаем периодически высадки на зодиаках. Это такие надувные военные лодки. Мы проходим инструктаж, надеваем спасжилеты и совершаем высадки на берег. Стоит отметить, что тут очень строгие правила по экологии. Нам очень тщательно обрабатывают обувь. Нельзя на остров заносить никакие жидкости, кроме воды, еду там и так далее. Связано это с тем, что была эпидемия птичьего гриппа и очень пострадал животный мир. Это чтобы избежать, так как человек является переносчиком, он может не болеть гриппом, но может быть переносчиком одного из видов гриппа. Нас очень тщательно обрабатывают. Здесь у нас полярный день. Круглые сутки очень ярко светит солнце. Без специального защитного крема и очков на улицу практически не выйти, потому что солнце ослепляет, оно ещё отражается от снега, очень ярко всё. Сейчас здесь лето, полярное лето, и температура очень комфортная. Вчера было плюс 3, мы выходили на палубу даже без верхней одежды, было вполне очень солнечно, ярко. Я очень счастлива, что моя работа, что музыка позволяет мне путешествовать, видеть этот мир. Мне кажется, это самое большое счастье. Аԥсар, абас ахьӡуп Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц аҿы иаарту акәашаратә студиа. Уи аадыртит ԥсабарала абаҩхатәра злоу акәашацәа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа Руслани Агнетеи Лакербаиа. Араҟа иддырҵоит Кавказ ажәларқәа рыкәашарақәа, аха зегьы ираԥхьагылоуп аԥсуа кәашара. Хықәкыла рҽазыршәоит уи иаҵоу ахатәы ҟазшьа реилыркаара, агәыбылра дыркра. Нас ишԥамҩаԥысуеи аҽазыҟаҵарақәа? Ари азҵаара аҭак анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аҵых иалыҩуеит аԥсуа кәашара амелодиа абжьы хаа. Уи аритм рҽақәыршәо икәашарц рҽазыршәоит астудиа Аԥсар ааӡамҭацәа. Ахьыбжа рзыҩаӡара ҳараку аҟазарахь ршьаҿа еихыргеижьҭеи рацәак ҵуам, аха уажәнатә алҵшәақәа убарҭоуп. Акәашараан ухы шымҩаԥугаша, ҷыдала уацклаԥшны ушеиҭаҵша, акәашарақәа ирыхьӡу, урҭ ахьынтәааз, ажәакала, араҟа зегьы акәашара акәамаҵамақәа ирызкуп. Еҵәас ахәыҷқәа мҩақәырҵоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа, иашьеи иаҳәшьеи Руслани Агнетеи Лакербаиаа. 25 шықәса инареиҳауп Руслан Лакербаиа ансамбль «Шьараҭын» аҟны дкәашоижьҭеи. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ирҳаз аԥышәа изызҳауа аҿарацәа ирыцеиҩишарц астудиа аартра дазхәыцит. Уи алыршахеит хымз раԥхьа. Аханатә Руслан ахәыҷқәа разыҟаҵара далагеит Аҟәатәи акультура аҳәынҭқарратә ҵараиурҭаҟны. 10 шықәса иреиҳауп араҟа акәашара рыла иааӡоижьҭеи. Руслан иаҳәшьа Агнетагьы «Шьараҭын» 25 шықәса дкәашон, иахьа 10 хыркны аус еицыруит. Аԥхьа инаргылан аԥсуа кәашара, нас Кавказ жәлар рыкәашарақәа. Сара сахьыҟазаалакгьы аԥсуа ибзианы, ԥсуаҵас ишахәҭоу еиԥш икәашар, убриоуп аԥхьа иргыланы исымоу. Нас Кавказ ҳашьцәа роуп, уигьы рҵароуп, аха сгәаанагарала раԥхьа игылоуп уара укәашара, уԥсуа кәашара ибзианы иудыруазароуп. Сашьа иоуп салазырга, ҳалагап акәашара, ахәыҷқәа рҽеизыҟаҳҵалап ҳәа иоуп исазҳәа. Иара дахьсывагылоу азыҳәан исзымариоуп. Ахәыҷқәа даара абыржәы иаҳзааиз ибзиоуп цәгьала, рлеишәа бзиоуп, ирҭырҵаауа цәгьала ибзианы, рлеишәақәа нас ишыжәбаз иӡырҩуеит. Иаҳа ишҳалшо ала изыҟаҳҵоит. Иаҳдыруа хәҷы дҳарбоит. Акәашаратә студиа «Аԥсар» аартра алыршахеит рхатәы мчқәа рыла, шьаҿа-шьаҿа рыгәҭакы иазааигәахон. Уи хьӡыс иарҭашагьы акыраамҭа иазхәыцуан, аҵыхәтәаны «Аԥсар» иазааит. Иубарҭоуп арҵаҩцәа агәыԥ бзиа ишырбо, лафқәакгьы еибырҳәоит. Ианахәҭоу ргәалаҟазаара шьҭырхуеит. Ажәакала, ҭаацәак аҳасабала еизыҟоуп, аха ҳәарада, ианахәҭоу рлеишәагь џьбароуп. Мчыбжьык хынтә ус рыдаҳулоит. Макьана сааҭк, нас сааҭк хәыҷык инареиҳаны идҳарбо адвижениақәа нас еиҳа хацыԥхьаӡа аамҭагьы ацлоит. Уажәы сааҭк, сааҭ бжак, 2 сааҭк аҿынӡа ҳнеиуа ҳалагар ҟалоит ҳаԥхьаҟа шықәсык инеиҳахар, ҩ-гәыԥк ҳамоуп. Уажәы ижәбоз агәыԥ актәи агәыԥ ауп. Аҩбатәи агәыԥ аҩаш, аԥшьаш и ахәаш ус рыдаҳулоит. Атеатр аҿы уцәажәар ҟалозар, акәашараҿы зегьы ажәада имҩаԥысроуп. Пластикала мацара азнагара уҽақәуршәароуп. Уи даара ихадоуп, аха убри ауп зегь реиҳа иуадаҩугьы. Есыхәылбыҽха ари астудиа ддырцәажәоит арахь акәашара аҵара иааз. Арҵаҩцәа ракәзар, тәахәҭала еилырганы иазааҭгылоит. Сара даараӡа бзиа избоит акәашара. Саныхәыҷызгьы исҭахын. Акәашарахь аныҟәара бабоума изҭаххаз? Акәашара аныҟәара мама илҭаххеит. Аха бара ибгәаԥхома уажәшьҭа? Ааи, исгәаԥхоит. Иарбан кәашара хкқәоу иуҵахьоу? Ирацәаны. Иаҳҳәап. Ашьаҿҳәа, аԥсуа. Урҵаҩцәа рлеишәа цәгьоума? Мап. Иласны ишьҭукаауама иуарҳәо? Ааи. Акәашара сан салгеит, исҭахӡамызт, аха уажәы исгәаԥхеит акәашара. Акәашаратә студиа «Аԥсар» макьаназы иаартуп аҳабла ҿыц аҿы. Ԥхьаҟа гәҭакыс ирымоуп рыҽдырҭбаарц. Издыруада, ҳаԥхьаҟа ари астудиа ааӡамҭацәа рахьынтә џьоукы акәашараҿы ақәҿиара дуқәа аадырԥшыр, аԥсуа культура аихаҳараҟны рлагала духар, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәаханы иаақәгылар. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Шьапыла Воронеж ақалақь аҟынтәи Аԥсныҟа дааит Урыстәыла атәылауаҩ Сергеи Михайловски. Иара ихатә гәаԥхарала еиуеиԥшым атәылақәа дырҭаауеит, уажәазы ҳтәыла алихит. Сергеи Михайловски уаанӡагьы Аԥсныҟа даахьан, сынтәагьы иҭаххеит араҟа мчыбжьык иалагӡаны аангылара, еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭаара. Просто посмотреть Абхазию в очередной раз, побывать в знаковых местах, в Новом Афоне, на Рице, если получится, насладиться воздухом на территории Абхазии. Думаю, что в воскресенье, максимум в понедельник, вот нынешний уже, я должен буду покинуть столь чудесную страну, в которой мне очень нравится. Ԥшьымш аанхеит анашана зцу аныҳәа аҟынӡа. Аԥсны ҳнықалақь еилаарцыруеит ашықәс ҿыц ааира иазыԥшны. Уахынла Аҟәа убла хнакуеит. Алашарақәеи аԥсаӡ архиагақәеи рыԥшӡарала алакә ахь иуԥхьоит. Ишәыдаагалоит анаҩстәи асахьанҵа. Ашықәс ҿыц азы сара исҭахуп, адунеи зегь лашарц, агәырӷьара шәзарц. Ииасыз ашықәс Ԥхынҷкәын 28 инаркны 30-нӡа амшын Еиқәа аԥшаҳәа иахьаҵанакуа амшқәа бааԥсхоит. Аԥшасра ҟалар алшоит. Аҟәарақәа рҿы амшын ацәқәырԥақәа 4-5 метра рҟынӡа инаӡалоит. Амшцәгьа ашыкьымҭа ԥхынҷкәын 29 иақәшәоит. Абас еиԥш иҟоу аинформациа аларҵәара амоуп асоциалтә ҳақәа рҿы. Иааиуа амшқәа рзы аҳауа ԥхарра зеиԥшрахо еилаҳкаарц, ҭелла ҳаҽлымаадеит аекологиа институт аҳауагәаҭареи аекологиатә хылаԥшреи рыҟәша аиҳабы Асида Ахсалба. Ус еиԥш ааха ӷәӷәа ҳанаҭартә еиԥш аҳауатә ҭагылазаашьа зышьақәгылаӡом Аԥсны. Иашоуп, ҭыԥқәак рҿы иаарту аԥшаласра иаӷьу ҳбоит, аха ашәарҭара ду аҵаны, мамзаргьы иаҳа ирацәаны ишьақәгылоит ҳәа абас еиԥш аҭагылазаашьатәы сара ирыласҳәаӡом. Уи шьақәырӷәӷәаны исҳәар сылшоит. Рыцхә уаҳәозар, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо абас еиԥш аԥшаласра, ақәыршыҩ, асы аура ҳазыԥшуп амза 30-и 30-и рзы. Амза 31 рзы ақәыршыҩқәа ҟалоит амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿы, иара иаҳаракугьы налакны, ашьха иаԥну адгьылқәа иара ашьхарахь, уахь асы ауеит ҳәара аҭахӡам. Аҵаақәа ртәы ҳалацәажәозар, аҳауа лаҟәуеит, аха аҵаақәа зыҟалаӡом илаҟәуа адгьылқәа амшын иазааигәоу аҿы, иаҳараку адгьылқәа рҿы 0 градус инеиҵаны иҟалоит ашьха қыҭақәа рҿы, градусла иаҳҳәозар, 2-3 градус аҟынӡа. Ахьшәашәара аҵаақәа ҳарзыԥшуп, иаҳараку ашьхақәа рҿоуп, аӡиаҵәа Риҵаҿы иаҳҳәозар, хаҭала уа иҟалоит 4-5 градус аҟынӡа аҵаақәа. Еиҳараӡак Гагра араион, иара убас ашьха ҭыԥқәа рҿы иаарту аҿы маҷк аҽарцәгьоит, иаҳа иԥсыҽу аԥшаласра ҳазыԥшуп амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿы. Ҭыԥқәак рҿы иахьаарту иаҳа аҽарцәгьар алшоит, аха ишьақәырӷәӷәаны исҳәар сылшоит, аҭыԥантәи ауааԥсыра ус ааха ӷәӷәа рынаҭом ҳәа. Абас иҟан ҳадырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.